Саламныыр аламай күннэн күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн, саҥа тыллыы, өссө биир сааскы эһиэхэ күн саҥа ситиһиилэри, саҥа саҕахтары бэлэхтээтин. Кырдьык оттон саҥа саҕахтар, уһун унньуктаах өрөбүллэр, сынньалаҥнар кэннилэриттэн оттон кэрэ аҥардар чуолаан эһиги бэркэ сынньаммыт буолуохтаахыт ааспыт кэрэ аҥардар күннэринэн бастакы сандал сааскы бырааһынньыгынан өссө төгүл хойутаан да буоллар эфиргэ тахсыбычча Түгэнинэн туһанан күндү кэрэ аҥардарбытын, кэрэ куолар эһигини эҕэрдэлиибин. Бүгүн кулун тутар онус күнэ оптуорньук устуудьуйаҕа дьуһуурустубабытын Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова саҕалаатыбыт. Саҕалаатахпыт буолуохтун. Ото бүгүн кулун тарыйбыт онус күнүн номнуо үүннэ, күнтэн күн сылыйдар сылыйан иһэр, сааскы кубулҕаттаах кулун тарыйбыт күннэрэ-дьыллара түргэн баҕайытык элэс гынан иһэллэр. Оттон бүгүн нэдиэлэбит күн оптуорунньук, балай эмэттэн кылгас үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ үүннэ, онон барыгытыгар ситиһиилэри, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Бүгүн отон историяны сэгэтэн көрдөххө, аан дойду үрдүнэн архыып күнэ эбит. Бу күн 1806 сыллааха Кремлевскай түмэл арыллыбыт эбит. Уонна бу күнтэн саҕалаан Москва куорат Шабалакатыттан быһа эфиргэ дьэ тахсар буолбуттар эбит. Дьэ, айта бырааһынньыктааҕы күннэри төһө үчүгэйдик атаардын? Олус үчүгэй мин ото айылҕаны кытта алтыһан, бу сибээс хуох эригэр бараммын олус үчүгэйдик өйдүүн-санаалыын сынньанан, сааһыланан кэллим диэтэ. Хас хоннугут? Икки хоннубут. Биир хоннубут, икки күн буоллубут. Онон Бу Өлүөнэ чуостарын дьэ бу хаҥарды мин бэйэм илэ харахпынан көрөммүн олус дьэн сөҕөн махтайан кэллим. Кыһыҥҥы Өлүөнэ чуостара эмиэ туспа бэйэтэ олох кэрэлэр диэн этэллэр, олох олох ураты буолар. Олох ураты. Сайыҥҥы кэмтэн. Ото биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит дьэ 8 94 279 22 62 бүгүн биһиги оттон көрөөччүлэрбитин кытары туох туһунан кэпсэтэбитий? Бүгүн биһиги идэни сөпкө талыы туһунан Оннук. кэпсэтэбит. Биһиэхэ оттон тустаах ыалдьыттар, олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэллилэр. Дьэ бу идэни оҕону кыра эрдэҕиттэн, бу оскуола саҕаттан идэни хайдах сөпкө талар диэн тиэмэни бүгүн эһини кытта кэпсэтиэхпит. Оннук. Онон то кэпсэтиигэ кыттыһыҥ, күндү көрөөччүлэрбит көхтөөх буолуҥ, WhatsApp ситимин нөҥүө идэ туһунан бэйэҕит санааларгытын этиҥ. Билиҥҥи кэмҥэ бу сылга холобура эһиги оҕолоргутун, сиэттэргитин үрдүк үөрэххэ бэлэмнии сылдьаҕыт дуу, эбэтэр тохсус кылаас кэнниттэн эмиэ орто анал үөрэх кыһаларыгар туттарар дьон эмиэ бааллар. Бу хайата хайатын бэлиэтиэ этигити, хайата ордук дьаһаныгытый үрдүк үөрэххэ туттарсыыны дуу, биитэр орто анал үөрэххэ дуу. Ону бэйэҕит санааларгытын ыытыҥ. Отон сорох төрөппүттэр бу кырэдэхтэриттэн эн же юрист буолуохтааххын, эн туох эрэ баан үлэһитэ буолуохтааххын диир дьоннор эмиэ бааллар. Онон оннук эмиэ этэҕит туоҕуларгытыгар или эбэтэр эппэккит ту. Оттон санааларгытын күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы буоларын курдук күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга температура бу сарсыарда 18-20 градус тымныы, күнүһүн 9-13 градус тымныы. Илин эҥэр 17-25, күнүс 9-14. Соҕуруу улуустарга 16-20, күнүс 8-10, Бүлүү сүнньүнэн 21-26, күнүс 18-21. Күнүһүн 20-28, Өлүөнэ алын тардыытынан 16-22 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 14-29, күнүс 12-22 градус. Халыман дигир улуустарыгар 23-31, күнүс 19-28, Дьааҥыга 29-33, күнүс 23-27 градус тымныы. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 32-4, күнүс 30-35 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 20 градус тымныы, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 13-18 градус тымныы диэн күнү, дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Кулун тутар оттон сааскы ый буоларынан бары билэбит, ол эрээри тымныы уораанын улгумнук ыһыкта охсубат. Дьэ бу тымныы оҕоһо моонньоох баһа быстан баран көхсүн түгэҕиттэн 40 уораанынан, 44 дьыбарынан тыынар диэн этэллэр. Бу сарсыарда уһуктубуппут эмиэ даҕаны хаар түһэ турар, тыаллаах, тыйыс тыаллаах, онон халыҥнык таҥна сапта сылдьын күндү көрөөччүлэрбит. Барыгытыгар чөл туругу, кытаанах доруобуйаны баҕаран туран биэрибитин буоларын курдук республика сүрүн сонуннара салгыыллар. Саха информационнай биэрии хасырдааҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырдана. Үлэһит уоппускатын уонна оҕо төрөөн үлэлээбэккэ олорорун иһин төлөнөр үбүн систиэмэтэ уларыйыаҕа. Дойду Үлэҕэ министиэристибэтэ социальнай харыстабыл фондатыттан төлөбүрү ылар туһунан сокуон барылын бэлэмниир. Оччотугар үлэһит сөптөөх төлөбүрү хойутаабакка кэмигэр ылар буолуоҕа. Манна киһи ыалдьан, оҕо төрөөн олорорун иһин төлөнөр үп уонна уоппуска харчытын үрдүнэн эбии көрүллүбүт 28 күн төлөбүрэ киирэ сылдьаллар. Сэбиргэхтэтии саҥа көрүҥэ тарҕаммытынан сылтаан бу сайын бэс ыйыгар ыытыллыахтаах Петербургтааҕы экономическай форуму оҥорбот буоллулар. Тустаах үлэһиттэр этэллэринэн форум хара тэриллиэҕиттэн аан бастакытын кэккэ биричиинэнэн ыытыллыбат буолбут. Бэс ыйын үһүс күнүттэн алтыс чыһылатыгар диэри буолуохтаах тэрээһини Россия олохтоохторун уонна ыалдьыттар доруобуйаларын харыстаан тэрийбэппит диэн этэллэр. Мин идэм IT республикатааҕы конкурс түһүмэҕэ бу күннэргэ Хунтаарга ыытылынна. Политехническай лицей технопаркатын уонна Точка роста кабинетын базатыгар улуус араас оскуолаларыттан IT-технологияҕа тыыппалаах 25 сүрүнээччи бырайыактары оҥорорго бэлэмнэнэллэр. Кыттааччылар уонна оҕолор бэйэлэрэ улууска туһалаах уонна уруттаан туттуллар хайысхалары таллылар. Үс хайысха үлэлиир экология, туризм уонна комфортная среда диэн. Оҕолор булаана бу икки күн иһигэр үлэлииллэр. Кинилэр бэйэлэрин проекттарын мобильный приложение или сайт уонна сорох оҕолор өссө оонньуу оҥороллор дьэ Саҥа технологияны туһанан биһи булан олохпутун буланы үчүгэй суолга да аһарга диэн курдук чэпчэтэргэ диэн оҥоробут. Ол иһин булан оҕолор бэйэлэрин бу программирование өттүнэн, дизайн өттүнэн булаана, проекттарын булаана олохпутугар киирдин диэн били үчүгэй буолун диэн проект оҥортора. Кулун тутар үһүс күнүгэр Дьокуускайдааҕы бэйдиэ сылдьар кыыллары тутар питомникка анализ түмүгүнэн биир ыт ииримтийэнэн ыалдьыбытын быһаардылар. Онон сирдэтэн ветеринария департаменын үлэһиттэрэ тустаах биэдэмистибэлэргэ, министиэристибэлэргэ туһааннаах иһитиннэриини ыыттылар. Итиэннэ Ил Дархан быһаарыы ылынан анал ыйаах таһаарарыгар сөптөөх докумуоннары бэлэмнээтилэр. Бу ыйаах олоххо киирдэҕинэ Жатай уонна Дьокуускай уокуруктарыттан куосканы, ыты таһаарар бобуллар. Араас хабааннаах быыстапкалары тэрийэр эмиэ хааччахтанар. Бэлиэтээн эттэххэ, тохсунньу ый бастакы күннээҕи туругунан Дьокуускай үрдүнэн 6144 ыт уонна 2608 куоска баара бэлиэтэнэр. Ол буламмытынан биһиги билин уже нэһилиэнньэни кытта үлэлээммит уже лечебно-профилактическая вакцинация уонна подводный поквартирный обход оҥороммут вакцинация наадыйар дьон ыттаах дьоҥҥо, ыттаах куоскалаах дьоҥҥо вакцинация оҥоруохтаахпыт. Оннуттан бу ограничительное мероприятие бириэмэтигэр биһиги ыт конкурсун, ыт кииритин тахыытын барыта бобуллар. Ньурбаҕа Герасим Быдыгыевка анаммыт өйдөбүнньүк бэлиэни арыйдылар. Мемориальнай досканы кини аатын сүгэр Алим спорт комплексыгар иилилэр. Урал зонатын 67 сыллааҕы чөмпүйүөнэ саха тренердэриттэн аан бастакынан Арассыыйа, Сэбиэскэй Сойуус уонна Аан дойду рингелэригэр сахалары таһаарбыт сүүрбэттэн тахса ССРС, Россия спордун маастардарын иитэн такайбыт саха астыры үтүөлээх тренера Герасим Быдыгыев бокса сайдыытыгар сүҥкэн өҥөлөөх киһинэн биллэр уонна дириҥник ытыктанар. Өйдөбүнньүк бэлиэ үөрүүлээх арыллыытыгар спорт бэтэрээннэрэ Герасим Алексеевич аймахтара Ньурбаҕа бокса спордун төрүттэспит киһини ахтан-санаан аастылар. Ньурба оройуонун халтата улуус ытыктанар дьонун аатын үйэтитиигэ кинилэр үлэлэрин суолтатын кэнэҕэски ыччакка тиэрдэргэ улахан болҕомтону уураллар. Ньурба боксердара, ньурбаччыттара ааттара республикаҕа дорҕоонноохтук иһиллэригэр улахан кылаатын иҥэрбит киһи, ону биһи ньурбалар бүтүннүү үгүрүйэр киһибит. Онотон үтүө дьоннор ааттара үйэлэрин уурдуур, онотон биһи ньурбалар бары үөрэн турабыт. Герасим Алексеевич аата үйэтитиллэригэр улахан акылаат уурулунна. Тамантан ыла ньурбаччыттара куруук өйдүү саныы сылдьыахтара диэн эрэнэбит. Онно инникитин даҕаны кини премьерин батыһан элбэх тренер да, боксердар да таххыахтара диэн улахан эрэл баар. Манан хасырдааҥҥа сонуннары түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Сарсыардааҥҥы чэй кэмигэр барыгытыгар минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы, үүттээх сылаас чэйи иһэ-иһэҕит, биллэн турар биһиги биэрибитин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук оттон билиҥҥи үйэҕэ кэрэ аҥардар ис эйгэлэригэр болҕомто уураллара үксээтэ. Ол курдук социальнай ситим нөҥүө түмсэн, доруобуйаҕа, сиэри-туому тутуһарга аналлаах марафоннары ыыталлара эмиэ үксээтэ дииллэр. Татыйык Егорова ыытар кэрэ эйгэтигэр ыалдьыты хайын күнү доҕоттор. Татыйык бэйэҕэр мичээрдээ диэн марафонугар идэтиттэн сааһыттан хааччаҕа суох кэриҥ ардары түмэр. Ас астыырга, сиэри-туому тутуһарга уонна дьахтар туругун бөҕөргөтөргөр туһалаах сүбэлэри биэрэр. Билигин Инстаграм ситимигэр кыыс наһаа бэйэтин били тас эрэ дьүһүнүн көрдөрүүтэ холобура үгүс. көстүү. Ол гынан баран хомойуох иһин били олоххо киирэн көрдөххө холобура хомойуу элбэх, олохтон кэлэйии элбэх диэххэ сөп. Ол иһин буллаҕына туох кыыс аймах атаҕар тон этэргэ олоҕор тирэхтээх эрэ буоллаҕына халгыы олороругар кини тон күүстээх, сыаллаах уонна кэскиллээх буола дии саныыбын. Онон онно ис эйгэҕэ киһи билигин тугун көрүүтүн уонна болҕомтотун ууруон наада. Марафон түөтэйгэни хабар, олортон биирдэстэрэ эти-сиини эрчийии уонна доруобуйаны тупсарыы. Бүгүн сарсыарда күөх экран иннигэр олорор кэрэ аҥардарганаан татыйык туһалаах сүбэлэриттэн биири сэкэтэн көрдөрөбүт. Хаан эргиирэ бу киһи тааһыгар эргийэхтээх эбит сөп. Ол онно туһалаах, онно наадалаах анал эрчиллиилэр бааллар. Ол эрчиллиилэри оҥордоххуна, эн бэйэҥ били тупсан, аха, уларыйан бараҕын. Аха, бастакы эрчиллибит маннык балаһыанньаҕа олоробут, илиибитин манан уурабыт. Сөп, уонна тааспыт былчыҥнарын күрдэбит сөп. Ол күрдэрбитигэр испитин маннык хомуйар курдук, үөһэ таһаарар курдук, холобура, хобу курдук гынабыт. Манна төҥкөйөбүт, хөп тутабыт, онтон маннык ылан кэдэйэбит. Иккис эрчиллиибит сытан эрэ оҥоһуллар. Биһиги үөһэ түбүтүн, корпуспутун илиибитинэн анньынаммыт үөһэ көтөҕөбүт. Ол көтөҕөр бириэмэбитигэр кэннинээҕи булчуҥнарбытын күрдүөхтээхпит. Аха, үһүс эрчиллибит биһэнэ сытан эрэ оҥоһуллар. Бу аллараа тааспытын көтөҕөр курдук хэп, ол гынан баран ситэри көтөхпөккөбүт, үөһээ маннык анньабыт. Хэп. Ол эбэтэр испитигэр хора тугара ыараханы ууран баран, ол онтукабытын били көтөҕөн өрө анньар курдук хамсаныыны оҥоробут. Аха. Онтон эмиэ кэдэриэбит. Кэдэрийдэхпитинэ биһэ манан аһаҕастаныахтаах сөп. Төрдүс эрчиллиибит биһиэнэ түөт атах буолан оҥоһуллар. Кэдэрийэр бириэмэбитигэр сискитигэр буолбакка, аллараа тааскыт былчыҥнарыгар, тааскыт тула баар органнарга отон туоххутун уураҕыт, болҕомтоҕутун уураҕыт сөп. Онтон эмиэ сынньанабыт. Дьахтар айылҕаттан кэрэҕэ сырдыкка тардыһыыта күүстээҕин, ырааһын бэйэҕэр мичээрдээ диэн социальнай түмсүү элбэҕи кэпсиир. Киһи, дьахтар киһи бэйэтигэр мичээрдии үөрэннэҕинэ, кини тас эйгэни барытын оттон этэргэ дылы сүрэҕин арыйан таптыыр, үөрэр, дьоллонор түгэннэрэ олус элбэх. Онно оттон санаата даҕаны күүһүрэн, холобура, тырымныы, сырдыы сылдьар буолар. Ити курдук оттон кэрэ аҥардарга аналлаах наһаа үчүгэй марафоннар бааллар, онон оттон доруобуйаҕа аналлаах Оннук. Киһи бэйэтин отон тас көрүҥүн эрэ буолбакка ис дууһа ис көрүҥүн эмиэ то көрүнэ сылдьыахтаах диэн үчүгэй баай сүбэлиир устууну көрөн аастыбыт. Ото биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт иннинэ манна биһиги көрөөччүлэрбит кэпсэтиигэ кыттыһаллар. Дьэ ол курдук үтүө сарсыарданан мин санаабар ортотук үөрэнэр оҕо тохсус кылаас кэнниттэн ханнык үөрэххэ баҕарарынан орто анал үөрэххэ киирэрэ ордук. Онтон бэйэтин баҕатынан үрдэтинэн сөп буоллаҕа диэбит. Мин санаабар сөпкө этэрэ. Мин санаабар эмиэ сөп. Тохсус кылаас кэнниттэн бу үөрэххэ туттарсар оҕолор эмиэ үксээтилэр, элбээтилэр, үксүн то бу оробуочай идэҕэ буллаҕа дии. Хоруйдар эмиэ киирэ хай тураллар, онон биһиги кэпсэтиигэ өссө төгүл барыгытын кыттыһабыт. WhatsApp-ыт ситимин нөҥүө илдьиттэргитин ыытыҥ, ыытыҥ, өссө төгүл ыытыҥ. Уһуктуоҕуҥ, сэргэхсийиэҕиҥ, биһиги биэрэбитин кытары тэҥҥэ бииргэ буолуҥ. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобут. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ Горнай улууһун бөрөһүттэриттэн Петр Жирков биир сатабыллаах бөрөһүтүнэн биллэр. Оттон быйыл да Петр Николаевич сонордоһон үс адьырҕа кыылы бултаата уонна тон бөрөтүн ахсаанын 72-гэ тиэрпит эбит. Тыымпына бизонарий анал бөрөһүтэ Бүөтүр Жирков төһө да сааһырдар, бу да сылга сорсуннаах сонордьутун көрдөрөн, үс бөрөнү бултуйбут. Биһиги уһулар бөлөхпүтүн көрсөөт, быйыл бөрөлөр хаһааҥҥы да сыллардааҕар бизоннарга чугаһыы сылдьыбыттарын бэлиэтээн сэһэргээтэ. Дьэ билигин чугаһаан эрэ үөрэтэннэр билэн да үөдэн ыһыттара ымардарын. Холобура бу тыһы бөрө түүнү бу ыт үрэн хоммута. Туох ааттаах үрдэ диэн хасыарда уолаттар аһата диэн көрбүттэрэ. Ол ол дьиэттэн 200 сүүстэн эрэ тахха 105 метр кэлэ сылдьыбыт этэ. Ол онтон ол баран хата капкаан үктээбит этэ. Онтон 57 километрдэһэргэ баран. Уонна атыттар да быйыл кэлэ сырыттылар хаста даҕаны. Канаата кэлбит учуонайдар сиинэ уор өттүн бөттөлүөтүнэн көтөн, кыһын алларааннан массыынанан сылдьан, тыһыынчаҕа тиийэ бизон турар кыахтаах диэн быһаарбыттара. Тымныыны тулуйумтуо буолан сыллата 15 17 тарбыйаҕа биэрэ тураллар эбээт. Онон тыйыс айылҕалаах Саха сиригэр бизоннар үөскүүллэрэ дакаастанар. ДБР директора Сивцев Яков Семенович маны эрдэттэн өтө көрөн туох бөрөһүтү договорнигын албыта. Ким Жирков Бүөтүр Николаевы. Онтон ыла туох төрөөһүнэ үчүгэй олох бизоннар холобура сайыҥҥы да өттүгэр, сааскы да өттүгэр туох босхо алдьаннар ити кинилэри буолана бөрөлөр улаҕаны беспокой гымматтар эптир. Итиннэ буолаҕына ити эрдэттэн бөрөһүтү буламмыт бөрөнү аҕыйаппыппыт улахан оруоллаах эптири. Хибилигин хибилиҥи кэҥҥэ барыта босхо алдьар төрөөһүннүнүгүннүү сетонча төбө бизон босхо алдьар кинилэр онно таһырдьа ойуурга алдьанар төрүүллэр үөскүүллэрэр пока бөрөлөр кинилэр туох даҕаны улахан беспокойствоны оҥорботтор эптири. Пока итинник түбэлтэ биир да түбэлтэ тахса илик. Хатабыллаах сонордьут хапкааныгар иннибит. Үс бөрөтүттэн иккитэ аарыма адьырхалар. Биирдии бөрөлөрө быһа холоон, биэһэнтэн тахсалыы киилэни үктүүр көрүҥнээхтэр. Бу аарыма бөрө иҥнэн бара сүүрбэттэн тахха хонук сыппыт. Кини атаҕын кирэн чуут босхо барыан Бүөтүр Николаевич капкаанын тула маннык туһахтаан өссө эбии хаптарар эбит. Онон бу бөрөнү бултуйбут. Петр Николаевич бу сыллар тухары 72 бөрөнү сонордоһон бултаспыт. Ол тухары биир эрэ түгэни оһуоба бэлиэтээн саныыр. Оннук түгэннэр элбэх буолуо дигинэ куоттаран ааһан, онноор капкааннаах дьэрбэни кыайан сиппэккэ куоттарбытым элбэх. Ол биирдэ биирдэ оннук үс күнү быһа кирэппит өйдүүбүн. Иккиэн эстэн аалан бараммыт мин тииккэ баран олоробун, хайыһарбын устан тиэрмэскэ чэйдээхпин иһин. Бөрөм эмиэ ойуур иһигэр миигиттэн уонча хаамыылаах эргэ сыппыт буолан мин миигин кэтээн сылайан. Кини мин туран кэлэбин хомунар тыаспын истэр, туран эмиэ баран иһэр. Оннук уртуут курдук дьоннук үс күнү быһа дьыыппыт. Онтон хата кэнники ыксаан бэйэтэ чэбэринэн сытнаан ааспыт. Быйыл нэһилиэктэрбититтэн сигнал бөрө сылгыны тардыыта киирэ илик. Онон саас кэлбитинэн сүрүн туохпут үлэбит кулун ылааһына буолар. Хэбиэскэ Союз саҕана Солоҕон булчутугар Григорий Латышевка 70 бөрөнү бултуйбутун иһин оччолорго Буранс Нехоходунан бириэмийэлээн тураллар. Онтон быйыл Петр Николаевич Жирковка 72 алдьархатын иһин туох эмэ көрүллүө дуо? Михаил Мадускай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Ити курдугуттан Саха сирэ бүттүүнэ саха телевидениетын көрөн бэйэлэрин интэриэһинэй дьарыктаах, интэриэһинэй тэрээһиннэри тобу устууга көрөр буолуохтаахтар. Онтон Кэбээйи улууһун бастакы Лүүчүн нэһилиэгэр 190 киһи олорор, кыра ахсааннаах нэһилиэк бэркэ тэринэн нус-хас олорор диэн биһиэхэ Евгения Арьянова олус интэриэһинэй устуулары бэлэмнээтэ. Кэбээйи улууһун бастакы Лүүчүн кыра нэһилиэгэр икки үһүччэкэ ынах сүөһү, сүүс сылгыны иитэллэр. Бу нэһилиэк уратыта диэн бөһүөлэктэрин сирин төгүрүччү күрүөлээбиттэр. Сүөһүбүт буоллаҕына сайын өттүн эдэктиир сыалтан күгүөнү тутууну бу үс-түөрт сылыныгар хаҕлаабыппыт. Ол курдук оттон хайдах оҥорбутун былааннаан бараммыт биһи устудьуоннары күүс көмөҕө ыламмыт уопсайа уонча километрдаах күгүөнү бөһүөлэкпит тула өттүн барытын күгүлээтибит. Бөһүөлэк иһэ ыраастанан хаалла. Сүөһү сааҕа иигэ урут уулусса устун мээнэ бэйдиэ иһиллэр буоллаҕына от ыйыгар, бэс ыйыгар хаамай сүөһү мустан, үөнтэн-көйүүртэн куотан бөһүөлэккэ киирэр. Ол ол оннук суох буолла. Онно бөһүөлэк иһэ лаппа ырааһырда. Нэһилиэк баһылыга Николай Левин физик идэлээх буолан арааһы толкуйдуур эбит. Холобур, урукку эргэрбит УАЗик массыынаны саҥардан уу таһар массыына оҥорбуттар. Суоппар идэлээх Константин Михайлов нэһилиэк баһылыгын сүбэтинэн барытын бэйэтэ таҥан оҥорбут. Бу көтөх диэн сиргэ эбэ күөлэ ата. Уонна нэдиэлэҕэ мин биирдэ баһабын өрөбүлгэ. Уонна ыаллар абыраннылар, кэнники бу кэмҥэ бу УАЗигы оҥостоммут түргэн-тарҕан сырыылаах уоннаттан кыра буолан киириитэ-тахсыыта үчүгэй. Бу балтараа кубтаах сылдьар, сэттэ бочка киирэр. Уоннаттан сорох ыаллар кинилэр улахан, так. Балтараа кубтаах ыаллар эмиэ бааллар. Уонна хотоҥҥо игин бастараллар, дьиэлэригэр игин бочканнан игин бастараллар. Онон бочкатын мөһөхтүү гына сылдьабыт. Уонна бу бэйэтэ бензинин, тугун запчаһын ол хачытынан булунар. Эбэбит хаамай ыраас сирэ, уута ыраас баҕайы. Иһэллэр, муус игин ылыыта олох үчүгэй. Бу кран уонна бу кран связаннайдар. Кинилэр буоллаҕына обороллоругар туттуллаллар. Бу билигин арылыннылар. Онтон уонна уже помпабытын собуттуубут. Биоһун кыраадыска игин тоҥмот, үлэлиир үчүгэйдик, помпата массыына уоттанан турар буолан улаханнык проблема оҥорбот кини тымныыга игин тоҥуо игин диэн куттаммаппыт. Инньэ гынан абыраата быйыл уоссайынан үс сыл үчүгэйдик үлэлээтэ, бэйэтин көрдөрдө. Бастакы Лүүчүҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын программатынан толору хааччыллыылаах дьиэни эдэр ыаллар туттубуттарын киһи сэргии көрөр. Олортон биирдэрэ Софроновтар ыал 8 да 12-лээх дьиэни туттубуттар. Кинилэр хас өрөбүл ахсын уоҕалан куттараллар эбит. Табы туохпут администрациябыт бодобуостаах буолан абыраата. Бу маннык бөһүөлэккэ уу таһан бу биһэ бу септиктаах благоустройстволаах дьоҥҥо үчүгэй. Онтон түөрт уол оҕолоох Бережновтар аҕалара гарааһыгар бочкаттан абыраллаах тимир оһох оҥостубут. Бу көстүү ыалларыгар холобур буолбут эбии уонча ыал эмиэ оҥостубуттар. Ол ман тыымпыга биир убайым оннук оһоҕо атыласпыт этэ. Ону онно бараммын көрбүтүм. Хайдах туох дьикти оһоҕун диэммин. Онтон көрбүтүм ото боростуой эбит. Арый үөһэ манныктардым ман иҥдама быһыга мас симэбин. Маннык Көтөҕөбүн холобура, маннык барыта до конца тумаһа симэн бараммыт аа-дьуо маннык түһэрээһэбин. Оччо били маһыгар тиийэн бэйэтэ тайана аалар уонна ону сиэтин аайы аа-дьуо кыра-кыралыылаа маннык бэйэтэ түһэн иһэр. Холобур бу манна махабыт хаайбытым уонна ити туох зил тугун барабаанын көлүөһэтин кэнин. Хайыта-хайыта кэллэ марахпаппын чууккалыынна химэн ааһабын. Оччоҕуна хасырдааҥҥын успокойно үчүгэйдик турар. Онон абыранным ээ. Дьэ бу курдук бастакы Лүүчүн нэһилиэгин дьонун-сэргэтэ баар ыарахаттары биир санаанан түмсэн, сүбэлэһэн, инникилэрин хоту айаллар-туталлар. Евгения Арьянова, Александр Слепцов, Кэбээйи улууһа. Өссө төгүлүтэн сарсыарданан саҥа күннүүн ата бииргэ буола олорор булахатына эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ сарсыардаҕыттан саҕалаан күҥҥүт табылыннын диэн биһи эһиэхэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Оннук бүгүн биһиги бастакы ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ профстарт диэн дьиэ кэргэн күрэҕин кыттааччылара кэлэн олороллор. Ол курдук көрсүөҕүҥ бу күрэхпит кыттыылаахтара Вера Осипова уонна Юлия Чарина үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ настроеният хайдаҕый? Саас кэлбитинэн. Үчүгэй. Олус үчүгэй. Кулун тарахсыз күнүн үөрэ-көтө көрүстүгүт. Онтон дьэ бу профстар диэн күрэххэ эһиги хаһыс төгүлүн кыттар эбиккит. Бу күрэх туһунан сиһилии кэпсээҥ эрэ. Туох күрэҕэй, туох ханаллааҕый? Профстар диэн күрэх сыала-соруга орто саастаах оҕолорго орто анал үөрэхтэр идэлэрин билиһиннэрии, кинилэр инникилэригэр чопчу идэлэрин талар таларыгар көмөлөһөр дии саныыбын. Основной сүрүн тэрийээччилэринэн буолаллар Дьокуускай куорат үөрэх үөрэҕин управлениета, подростковай центрдар уонна орто анал үөрэх кыһалара. Сөп. Дьэ бүгүн биһи бу биэриигэ кэпсэтэ олоробут. Бу дьэ оҕону хайдах кыра эрдэҕиттэн бу идэҕэ уһуйуу диэн эмиэ олус билигин сытыылаан турар мин санаабар вопрос тиһаныбын. Ото бу күрэххэ хас даҕаны хайысханан арахсан үлэлээбиккит буолуо дии бу быйыл ханныкка кыттыыллыгыт? Холобура, мин бастакы күрэххэ буоллаана орто кыра уолбун кытта аҕата кыттыбыта, онно электриканан кыттыбыта. Иккискэ буоллаана культура уонна искусство колледжыгар режиссураны боруобаланан көрбүппүт. Үһүскэ бу кыра кыыспынаан кыра оҕобунаан актерскай мастерствоҕа быйыл кытынныбыт. Онтуга ол күрэхпит буоллаана икки түһүмэхтээх этэ. Бастакытыгар холобура туох ситуация биэрэллэр. Ол онно ол ситуацияны сюжетын арыйан арыйан короче кыракый киинэ курдук көрдөрүөхтээххин. Кыракый киинэ курдук. Онно көрдөрүөхтээххин иккис түһүмэхпитигэр буоллаана кыылы. Көрдөрөһүн этэ. Үтүктэн көрдөрөһүн диэн. Ханнык кылы түгэннин Юлия? Үтүктэн көрдөрө. Юлия, дьэ хадах ханнык кылы үтүктэн көрдү? Грызуны. А? Кутуйахтар. Кутуйахтар. Кутуйахтары көрдөрбүппүт. Мин Оҕо итиннэ тохлобура бу актерскай өттүнэн луссен сайдыылаах уонна бэлэмнээх буолар буллаҕа диэннэ. Актерскай мастерствоҕа тоҕо кытынныбыт диэн эттэххэ, холобура оҕо арыллыытыгар, оҕо свободно сыанаҕа тахсан бэйэтин дьон иннигэр да выступайдыырыгар иҥин көмөлөһөр дии саныыбын. Оннук. Сөп, это Юлиан бэйэҥ туох идэлээх буолуоххун баараҕыный улааттаххына? Ханнык идэни эһэргиигиний? Артыыс буолуоххун баараҕын? Толкуйдана сылдьар Толкуйдана сылдьар быһылаах. Оттон кырдьык бу оҕолорго профстарт олус улахан төһүү күүс буолар буолуохтаах. Оттон билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһи кэпсэтиибитин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн салгыыбыт. Ол курдук профстарт диэн дьэ дьиэ күрэҕэ, кэргэн күрэҕин туһунан кэпсэтэ олоробут. Баһаалыста дьэ Вера бэйэм тугунан дьарыктанаҕыный? Мин централизованная библиотечная системаҕа модельнай библиотекаҕа встреча диэн библиотекаҕа Мархаҕа үлэлиибин. Энже идаҕын хайдах талбыккыный бу кыра дэхиттэн дуу эбитер оннук Оһох идэм бэйэм идэбинэн учууталбын. Бастакы идэбинэн онтон кэлин библиотечнай системаҕа көспүтүм. Идэбин сүрдээҕин диэн сөбүлүүбүн, астынабын. Онтон кыра дэхэтинэ туох буолуохутун баар эбитий? Кыра дэхпитинэ оттон учуутал, быраас диэн идэлэр буолла дии биһи саҕана улахан маннык туох диэн суох этэ. Араас билиҥҥи курдук, билиҥҥи үйэ курдук холобура арааһынай идэ суох этэ. Юлия хаһыс оскуолаҕа үөрэнэҕиний уонна хаһыс класс буолла? Ханнык оскуола? Онус оскуолаҕа төрдүс класспын. Төрдүс класскын аха. Оттон үөрэхтэн ураты өссө тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүн куруһуоктарга сылдьарым буолуо? Үҥкүүгэ сылдьабын, уруһуйга. Уруһуйдуургун сөбүлүүр үһүгүн дии. Төһө дьэ хаһааҥҥыттан уруһуйдуугунуй уонна Тугу уруһуйдуургун тугу уруһуйдуургун сөбүлүүр? Барытын. Барытын. Барытын дии. Баар худуоһунньук буолуон да? Сэ потом бу күрэххэ кыттаргар эн кимнээҕи бу өйдөөн хааллын, ханнык кыттааччылары өйдөөн хааллын? Баар кимнээҕи кытта бодоруспуккут буолуо? Кыыһым Юля Греска баар подростковай центрга ласточкаҕа сылдьар. Олох кыра эрдэҕиттэн сылдьар. Онно үҥкүүгэ үҥкүүбүт салайааччыта Попова Ольга Афанасьевна уонна уруһуйбут уруһуй куруһуогун салайааччыта Балаян Соня Гамлетовна. Сүрдээҕин диэн үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр, уруһуйдуурун сөбүлүүр, оскуолатыгар эмиэ онон дьарыктанар. Түгэнинэн туһанан күндү төрөппүттэрбэр, Амма улууһун Чакыр бөһүөлэгэр олорор ийэлээх аҕабын саас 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 саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин, сааскы бырааһынньыгынан ийэбин эҕэрдэлиибин уонна Ольга Афанасьевнаҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу подростковай центр маннык үчүгэй күрэхтэри тэрийэн ыытара сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Уонна оҕолорго инники идэлэрин талалларыгар туһалаах буоллар. Сөп кэлин ылдьытаабыттар эһиэхэ махтал буолуохтун, үлэҕитигэр, үлэ эһиэхэ үөрэххэр ситиһиини баҕарабыт. Оттон дьэ билигин күнтэн күн дьиэҕэ олорор хаһаайкалар диэххэ бээлэрин таптыыр дьарыктарын таптыыр дьарыктарын булунан өссө онтукаларынан хамнастанан олороллор. Оннук. Отон бу иистэнньэннэр бааллар дии кинилэр дьэ араас интэриэһинэй үлэлэрдээхтэр. Это бу кэлиҥҥи кэмҥэ кыбытык тигии диэн эмиэ олус диэн тэнийдэ. Оннук. Отон биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрөр көрөөччүлэрбит өйдөөн көрүүп буолуохтааххыт. Биһиэхэ ааспыт биэриилэргэ Кырадаһын абылаҥа диэн устуудьуйа кыттыылаахтара кэлэн кэпсээбиттэр. Оттон дьэ бу устуудьуйа бу ыыппыт тэрээһинин туһунан салгыы быыстапка Карина Семенова. Бу күннэргэ Кырадаһын абылаҥа диэн олус үчүгэй быыстапка буола турар ол курдук мин аттыбар эһиги олус сэдэх чаппарааҕы көрөҕүт. Бу чаппарааҕы 1905 сылларга Боотурускай улууһугар баар түмэлгэ биэрбиттэр. Онтон кэлин бу үтүктэннэр, хаһанна даҕаны суох олус бытархай кырадаһыннартан бу маннык чаппараах оҥорбуттар. Уонна саамай кинини бу ураты көстүүлээх оҥорор кини моһуона. Бу биһиги көрө үөрэммит моһуоннарбытыгар олох майгыннаабат. Бу көрөр маа бэйэлээх сиэдэрэй соннору, чөһөгөй оҕотун киэргэллэрин биэс сыл иһигэр сүүрбэттэн тахса киһиттэн турар идэтийбэтэх эрээри, ис абылаҥын сэҥээрэр түмсүү кэрэ аҥаардара оҥорон таһаарбыттара. Кинилэр үлэлэригэр тарбаҕар талааннаах, кырадаһыны үҥкүүлэтэр дьоҕурдаах, сатабыллаах салайааччы Дарья Козлова буочара баар. Кыра паннолартан саҕалааннар билигин ат толору симэҕэр тиийэ, араас көбүөрдэри, араас киһи күннэтэ кэтиллэр таҥаска туттуллар таҥата жилеттэр араастарын. Ону таһынан билигин биһиги соҥҥо бу саха дьахтара мааны кэтэр кытыылаах сонун кырадаанынан киэргэтэн тиктэр дьабыт. 2017 сыллаахха Лейпцигтааҕы түмэл көрдөһүүтүнэн түмсүү истэҥнэҥнэрэ бары түһүнэн саха норуотун култууратын ааттатар, үйэлэргэ хаалар үлэни оҥорон таһаарбыттара. Германияҕа Лейпциг куоракка Грация музейыгар Ол музейга киэргэл быһыытынан биһиги биир арт толору симэҕин быкырадаантан кыбытыылаах тигинэн тигэн ыыппыппыт. Бу манна 20 иистэнээччи барыта илиитин сылааһын ууран, бары биир киһи тикпитин курдук үрдээх хаачыстыбалаах үлэни оҥорон ыыппыппыт. Омос көрдөххө, чаппараахтар ойууларыгар киһи көрө үөрэммэтэх оһуордара бааллар. Бу ааптары кимий диэн туһуласпыппар чыҥха атын эппиэт кэллэ. Холобур, Уус Алдан Дүпсээтигэр музейга харалла сытар үлэни тиктэрдим. Ол онно буллам үөрэнээччим буоллаҕына кини кинини мин кэтэхтэн бу интернет ситиминэн үөрэттим. Полина Николаевна бу бэйэтэ тикпит хаһыатчыгын кэтэн турар бастаан инэликтэртэн, паннолартан саҕалаан маастарыстыбата үрдээн быйыл ат толору симэҕин тикпит. Оттон кыбытыгынан иистэнэ сылдьар буолан бу маннык кыбытыктаах сон буоллаҕына ураты көстүүлээх буолуо диэн ол иһин отон сатыыр буолан баран туһаныахха диэн дьыала санааттан тиктибит оннук. Атын дьон киниттэн уратытык көстөр. Мин бэйэм кыра оҕо эрдэхпиттэн иистэнэбин. Арааһа бары тигэбин, көннөрү мишельнэй да таҥастары, күннээҕи да таҥастары тигэбин. Только кыбытыгы тигэ олорор киһини да хаһан да көрбөтөҕүм. Ол иһин наар интэриэһиргиир этим бу маны хайдах тигэллэрэ буолла диэн. Быыстапкаҕа сылдьан киһи хараҕа халтарыйар үйэлээх оҥоһуктары көрөҥҥүт, кыбытыкка холонон көрүү үйэ туттаҕына, эһиэхэ анаан тута миэстэтигэр истэнньэҥнэр маастар-кылааһы ыыталлар. Онон бириэмэҕитин туһалаахтык атаарыҥ. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ биһиэтон биэрибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн идэ, идэни талыы диэн туһунан биһи кэпсэтэ олоробут. Онотон күндү көрөөччүлэрбит эһими кыттыһын, биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыт кэллэ. Дьэ бу бастакытын тэриллибит дистанционнай оскуола мин бастакы идэм диэн ааттаах оскуола туһунан кэпсэтиэхпит. Онотон бэрт интэриэһинэй кэпсэтии буолуоҕа. Үтүө хасарданна Марианна. Үтүө хасарданна. Үтүө хасарданна. Дьэ бу интэриэһинэй мин бастакы идэм диэн бу туох тэрээһинэй туох бырайыагай? Бу бырайыак элбэх төрөппүттэр отон ханааларыттан таххан оскуола ирдэбилинэн даҕаны оҕо олоххо олус бэлэмнээх буолуохтаах. Ол бэлэмнээх буоларыгар кини дьоҕурдаах буолуохтаах. Бу дьоҕурун таһаарарыгар кини элбэх хатабыллаах буолуохтаах. Кини ханнык да үлэҕэ киирдэҕинэ, холобур бу сатабылынан кини үлэтигэр хайдах баҕар ис сүрэҕиттэн үлэлииргэ үөрэнэн, бу маннык проект бу мин бастакы идэм диэн проегы үлэлэтэн эрэбит. Ону бу холобур олох маннык ирдэбилинэн ылан көрдөххө интернет интернет ситиминэн оҕолору үөрэтэбит. Интэриэһинэй эбит дии. Бу дьиэлэригэр олороннор кинилэр хаһан баар холбонон идэҕэ уһуйуллуохтарын сөп. Аха, хас баҕар хаһан баҕар киирэннэр, күнүс да киэһэ да киирэннэр үөрэниэхтэрин сөп. Хас идэҕэ үөрэниэхтэрин сөп? Билигин 10 идэ бар. 10 араас иделер баалар. Повар, официант, кондитер, сварщик, слесарь, табаһыт киэнэ бар. Итинник холобур билигин хүрбэ түө төссө элбэх туп 50 профессий диэн идэлэринэн бу маннык оҕолорго үөрэтэбит. Оттон оҕолор холобура Хим биир бэйэлэрэ туспа программалаах буохтар оскуолаҕа. Ол иһин биһиэхэ кэлэн очно үөрэммэттэр кыайан. Ол иһин бу билиҥҥи компьютеризация диэн темаҕа уонна буланы бу сатабыллара холобур компетенция диэн ааттанар бу компетенция элбэх компетенциялаах онно кэлэн үөрэнэн заданияларын видеоуроктары көрөллөр заданияларын толороллор уонна бу маннык үөрэнэллэр үсүйдээх үөрэх. Ото күҥҥэ төһө бириэмэ барыллары оҕолор манна холобура төһө бириэмэ нааданы? Бу видеоуроктарын көрөллөрө кинилэр төһө бааты көрөхтөрүн сөп. Биир холобура биир чааһы да көрөхтөрүн сөп. Дьиҥинэн 15 мүнүүтэлээх видеоуроктары көрөннөр кинилэр бу WorldSkills эксперттара кинилэри үөрэтэллэр. Ол заданияларынан холобура үөрэнэннэр бу оҕолорбут сатабыллаах, холобур каникулга бээлэрэ хачча оҥостон эбэтэр студенныы да бардахтарына кинилэр бу профстандарт быһыытынан свидетельстволаах рабочая профессия свидетельство буоллахтарына ханнык баҕар үлэҕэ киирэн үлэлээн эбии хачаланыстарын сөп. Олус үчүгэйбит. Ото төрөппүттэр да интэриэһиргээбиттэрэ буолуо билин оҕолоругар хайдах быһыылаахтык бу программаны анал сыһыарыны хайдах хантан ылалларый? Кинилэр буолаанам биһиэхэ холобура билигин араас улуустар үөрэнэ сылдьаллар. Биһи ханнык улууска кэпсээтибит да бардыгар сэҥээрэннэр, төрөппүттэр даҕаны ити үөрэхтэ халаалара, холобур Амма улууһуттан тоҕус оскуола оҕото үөрэнэн үөрэнэ киирдилэр. Ото бу манна этиэххэ наада бу халалтаттан да көмө быһыытынан кэлэн уонна биһиэхэ Үөһээ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Хаҥаластан, Тааттаттан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар оҕолор. Кинилэр видеоуроктарга киирэллэр. Онно киирэн онно үөрэнэллэр бу. Олус интэриэһинэй дьэ холобура ити таба табаһыт диэн идэ баар эбит диэн. Аха. Манна буллана туох хоту хоту улуустар бу интернеттара хуох диэн били хайыллар дистанционный биһиккэ үөрэнүөхпүт диэн онно холобура билигин муом улуустара үлэлэһэн эрэллэр. Ол иһин бу ыраах улуустар кыайан дистанционный үөрэммэттэр диэн оннук тугу ханааҕы ыллары хуохтарын наада эмиэ киирэн үөрэниэхтэрин наада. Уонна практикаларын биһиэхэ ЕГСХ-ҕа холобура биэс күнтэн кырата суох кэлэн эбэтэр анал улууска центрдар бааллар. Ол центрдары кытта үлэлэһэммит оҕолор практикаларын ааһаллар. Ото бу хаһыс класстан бу уһуйуллуохтарын сөбүй? Дистанционный оскуолаҕа. Анаан минээн ыйыппыттар аха үчүгэй оскуола Бу оскуолаларга булана туох ахсыс, тохсус, онус, он биирис класстары үөрэтэбит. Сөп. Хаһааҥҥыттан уонна биһи бу тутатына киирэбит то диэн ыйыппыттар ханна диэн. Аха, егыс қағыз звонуха надо. Ол онно моя первая профессия диэн дистанционная школа ону холбоон буларын берехтере, кэлэннэр үөрэнехтере надо, оны бэйэлэригэр туһалаах, олохторугар бэлэмнээх дьону бу идэтиттэн тутулуга хуох холобура ыал буоллахтарын даҕаны сварщик үлэтэ наада олуһун күннээҕи олоххо аха биир кыз биһиэхэ холобура туох кондитер уонна повар диэн киирбитэ ону тоҕо киирдин диэн ыйыппыппытыгар мин ыал буолуохпун баҕарабын ол иһин манна үөрэнэ киирдим диэбитэ чахчы олох наһаа үчүгэй качестволаах видеоуроктар уонна улахан эксперттэр үөрэтэллэр ол иһин киһи кыбыстыбакка Оччоҕуна кинилэр ол заданияларын толороллор Уонна эмиэ ыыталлар да, устан ыыталлар. Видеоурокка үөрэнэллэр, тыас толороллор, уонна задание ылаллар. Тьютортан бу улахан проект тоҕо диэн бу научный халаяччыта Федосия Васильевна Габышева 2006 дуальное образование диэн холобура проега бу маннык чахчы олоххо киирдэ диэн этиэхпитин баҕарабын. Ата бу дьэ дистанционный оскуоланы бүтэрбиттэргэ туора туһу сурук иһин курдук туттарыллар ду? Бу дистанционный оскуоланы бүтэрбиттэргэ свидетельство рабочей профессии диэн код профессии диэн бар классификатор ол быһыытынан биһи кинилэргэ маны свидетельство биэрэбит. Өссө ыйыппыттар бу өссө төгүл хатылыаххыт тойдоон истибэтим аха хас идэ баарый диэбиттэр. Барыта уон идэ бар. Ону хүрбэт үөт идэҕэ быйыл элбэтиэхтээхпит. Онон кэлин, үөрэнин, туһаланын оҕолоргутугар төһүү күүс буолун диэн төрөппүттэргэ. Сайт деген бар ду? Барыта сайт бар. Айыгысха сайт кирдэх онно барта моя первая профессия бар. Сөп Марьяна кэлин ылдьыттаабыккар, сиһили быһаарбыккар, кэпсээбиккэр махтал болох. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт, биэрибитин үгүс элбэх ылдьыттар киирэ тураллар хайаан даҕаны ааҕыахпыт. Өссө түгүлүтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин салгыы ыытар. Дьэ биһиги оттон бу сарсыарда Айталыын бэрт оруннаах уонна олус сиэн интэриэһинэй кэпсэтиини күөдьүттүбүт диэххэ ол курдук биһиэхэ көрөөччүлэрбит. кыттыһаллар. Дорооболорун оҕону бэйэтин кыаҕынан көрөн көрөр наада, үөрэҕэр кыһаммат буоллаҕына, ону суон биирис кылааска үөрэнэр туһата суох диэбиттэр. Олох конкретно эппит. Тохсус кэннэ колледжка киирэрэ ордук. Ханнык баҕарар ити сааска аҕыйах оҕо иннин көрөр, кэлин бэйэтин баҕатынан үөрэҕи талара ордук. Сороҕор сорох оҕо хойутаан өйдөнөр диэбит. Өйдөммөтөҕүн орто үөрэҕинэн хаалыан сөп. Идэ элбэх диэн наһаа үчүгэйдик быһааран эппит. Олус дьэ ити курдук төрөппүттэр эмиэ кыһаллаллар буллаа дьэ оҕолоругар бу кини инникитин инникитэ ситиһиилээх уонна кыахтаах буларыгар эмиэ бээлэрэ ыалдьаллар. Киһи киһи араас араас эн төһө кыһаллар тигин оскуолаҕа Кыһаллан бөҕө Кыргыттар наһаа кыһаллар буолаллар этэ дии олох дьиэтээҕи үлэниин толорботохторуна ытааччылар даҕаны олох уруоктарыгар олох бэриниилээхтик сыһаннаһаллар. Онтон эн кырардэххинэ туох буолуохун баарар этиҥ? Мин кырардэхпинэ көрөөччүлэрбит соһуйаргыт буолуо тиис бырааһа буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ол стоматологияҕа быраас убайым балыһаҕа дантист этэ, тиис бырааһа этэ, онтон тиийэммин маннык кабинетыттан көрөр этим, көрөр этим. Хэп онно наһаам сыырар этим, ол хаһан лаат охсобун, хаһан маннык маҥан халаат кэтэн бараммын дьон айаҕын хаһабын диэн наһаа ымсыырар этим. Оны биле киһи мин куттанар этим тиис быраастарыттан. Маннык Билигин даҕаны мин наһаа сынабын. Тиис тиис бырааһыгар олох астына барабын. Олох тоҕора били куттанааччылар иһин мин билин наһаа сынабын. Оо, олох тиис бырааһыгар дьэ көрдөрүнэ барабын диэн мин наһаа сынабын. Себетон мин кыра эрдэхпинэ артыыс буолуохпун баҕарар этим. Тон хин чугас соҕус бэйэм идэбэр. Ото биһиэхэ манна өссө ыйытыылар киирэлэр үтүө сарсыарданан диэбиттэр. Ол быһыгар өссө помидору хаһан олордубут диэбиттэр. Онон мин билэрди эппиэттиэм кулун тарый сүрбэ бэһис күнүн кэнниттэн итиэннэ муус устарый бастакы күннэригэр олордуоххутун сөп эбит. Дьэ, опыттаах буоҕуруоччут Петр Кулаковскай эһиэхэ сүбэлиир. Сүбэлиир диэхтэн сельдерейин бэл таҕысты доҕоттор. Онон бу ааспыт биэрэлэргэ эмиэ этэн аһарбытым, сельдерей ыспытым диэн дьэ сиэмэлэриттэн тахсаннар үчүгэй баайтык үүнэн эрэллэр. Тэтэрин үүнэн эрэллэр. Үүнэн эрэллэр. Онон аныгыска улааттаҕына ыам ыйыгар хайаан даҕаны салаат оҥорон күндүлүөм айта. Сөп. Онтон тарбах талаанынан, сүрэх баҕатынан эриэккэ соҥуһуктардаах, иллэҥ кэмэ сэдэх, дьирээ үлэһит киһи сэҥээриитин ылар. Бүгүн киэһэ Юлибэ биир чаас 30 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу саха иһигэр маннык суох, маннык тутуу. Барыта хайдар бу биир бу бу тугуттан оҥордоххуна бүттэ эмиэ хайаан оҥоһуллубахта барыта биир туох комплект. Салҕаран иһэр Халхана испэт. Ээ да. Эттэ. Хайдах да мин маннык биир оҥороман салгыыр кыам хайдах туох. Акалаата бу туохтара барыта барыта баайыллан иһэллэр. Ол аата кини мин санаабар кини барытын комплект биир акылаатынан манна оҥорбут. Биир акылаатынан? Аа. Эптэ. Аны ис өттө була барыта киэргэл бөҕө. Барыта бу туохтара бу туохтара остуол буолара барыта киэргэллээх. Дьэ, оттон ити идэ диэбиккэ дылы, бу саха дьоно омук сиригэр баран үлэлииллэрэ үксээтэ. Ол курдук Юлиана Хатастан төрүттээх кыыс биир, биир дойдулаахпыт. Америка холбоһуктаах штатыгар баран наука үлэһитэ буола сылдьар эбит. Онутун кини бу сарсыарда сарсыардааҥы Америка сарсыардааҥы аһылыгын туһунан биһиэхэ устуу ыппыт. Good morning, Yakutia. Үтүө сарсыарданнан күндү Сахам сирин олохтоохторо саҥа күн биэриини көрөөччүлэр. Мин аатым Юля, бу Эндрю. Биһиги Америкаҕа Миссури штакка олоробут. Мин манна научнай үлэннэн дьарыктанабын. Бэйэм Дьокуускайтан, Хатастан төрүттээхпин. Уонна бу сарсыарда биһиги американецтар хайдах сарсыардааҥҥы астарын, тугу аһыылларын көрдөрүөхпүт. Бу сарсыардааҥы өрөбүллээҕи астиэххэ биһи дьоннорбутугар кэлэн аһыыларобут. Бу булана бекон духовкаҕа буһарыллыбыта. Уонна бу кыракый сосискалар смокис диэн манна хасырдааҥы аһылыкка бекон уонна смокис бар буолар. Бүгүн өрөбүл, ол иһин бу баахыла хибиэһэй астаатылар. Бу баахыла буллаана ынах арыытын кытта уонна бу минньигэс сиробу кытта барар. Уонна үрдүгэр бу отон сугун уонна малина уурукка сөп. Уонна бу гранола диэн мюсли курдук йогурту кытта уонна эмиэ отону кытта буккуйан сиибит. Good morning! Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэрии аайы үөһээттэн тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ жанна. Кулун тарыйбыт онус күнүгэр дьэ күн устата республикабытыгар хайдах халлаан күн-дьыл туруга туруоҕай ону биэрибит түмүгэр көрөн билэн аһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 18 сүүрбэ, күнүһүн 9-13 градус тымныы, илин эҥэр 17 сүүрбэ 5, күнүс 9-14, соҕуруу 16 сүүрбэ, күнүс 8-10 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 18 сүүрбэ 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 16 сүүрбэ 2, арҕаа сытар улуустарга 12 сүүрбэ 2, Халыман дигэр улуустарыгар күнүһүн 19 сүүрбэ 8 градус тымныы. Дьааҥыга сүүрбэ үс сүүрбэ сэттэ, күнү хотугулуу арҕаастар улуустарга 30-35 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 20 градус тымныы салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу линтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 11-13 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Ити курдугуттан сааскы биһиги сааскыга үктэннибит, аргый налаананы сайыммытын кэтэһэбит диэххэ. Биһиэхэ бу эҕэрдэ көтөн кэллэ, кийииппитин Изаны, бырааппытын Коляны маҥнайгы уол оҕоломмуттарынан истиҥ эҕэрдэ, баҕарабыт доруобай, өйдөөх буола улааттын диэн Чурапчыттан Поповтар истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Сылдьыттар бааллар да? Дорооболоруҥ Таатта Дорооболоруҥ Таатта Ытык Күөлүгэр олорор Захаровтары эҕэрдэлиэм этэ диэбиттэр. Тапталаах ийэбитин Дьааҥы улууһугар Табалаах нэһилиэгин герой ийэтин Матрена Иннокентьевна Потапованы 69 сааһын кулун аҕыс күнүгэр туолбутунан өссө төгүл оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдибит диэбиттэр. Бүгүн бэлиэ күннээх төрөөбүт күннээх дьон-сэргэ көрөөччү бөҕөтө баар эбит, барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Ото Туймаадабыт туонатыгар чопчу времяҕа час биэһэн үс мүнүүтэ баар, онон үлэҕэ үөрэххэ ыксаабакка көрө олорор дьон баар эбит буоллаххытына, оттон хайаан даҕаны биэрибитин түмүгэр уһугар диэри көрүҥ. Оттон биһиги бүгүн биэрибит түмүгэр оттон дьэ өссө биир ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук Орто Халыма улууһун гимназиятын учуутала Валентина Третьякова биһиэхэ кэллэ. Уонна бу Орто Халыма улууһун үөрэҕиритин ситиһиилэрин туһунан кэпсиэҕэ баһаалыста. Үтүө хасырдан. Үтүө хасырданан. Хасырда настроениеҕыт бу хайдаҕый? Үчүгэй. Саҥа күҥҥэ кэлэҥҥит бу дьон интэриэһинэй ураты күн хасырда буолбута буолуо. Долгуйалар Аты кэпсэтиибитигэр кириэххэ дьэ эн бу аҕыйах хонуктаахха улахан күрэххэ кыттан кэллим. Ото бу республиканскай күрэх буоллаҕа дии. Бүлүү куоракка. Бүлүү куоракка буолла. Кулун тутар иккис бэһис күннэригэр. Иккистэн бэһис. Хайдах быылаахтык ыытылыннай, төһө элбэх киһи кэлэ сырыттай, хайдах аастай? Бүлүү куоракка бу кулун тутар ый саҕаланыытыгар республика учууталларын күрэҕэ буолан ааста Үрүҥ көмүс пеликан диэн ааттаах. Бу күрэх Учитель года диэн кулуубунан тэриллэн ыытар. Быйыл үрүҥ көмүс пеликан сүбэ биир учуутал идэлээҕи муспут. Үксүн арҕаа Саха сирин арҕаа өттүн учууталлара кэлбиттэр уонна быйыл биир хоту улуус, биһи Орто Халыма улууспут кэлэн кытынна. Күрэх үс түһүмэхтэн турар этэ. Бастаан эссе диэн суруйбуппут. Боростуойдук эттэххинэ сочинение, учуутал сочинениета диэн. Онтон уруок көрдөрбүппүт. Уонна үһүс түһүмэхпит мастер-класс диэн. Бу күрэх уратыта диэн дьүүллүүр сүбэҕэ Россия учитель года диэн күрэх кыайыылаахтара кэлэн үлэлэһэллэр. Быйыл үс ыалдьыт баар этэ. Ол иһин бу үрдүк таһымнаах күрэх күрэх буолар. Ото учууталлары бу бэйэлэрин профессиональнай даҕаны таһымнарын үрдэтэр күрэх буолуо дии. Ону мин ардыгар этээччикпин туох кон нууччалыы эттэххинэ конкурс профессионального мастерства дииллэрин профессиональное мастерство оскуолата диэн ааттыахха да сөп. Холобура мин сыалым-соругум диэн дьону кытта алтыһа саҥаны билэ-көрө игин диэн буолар. Онтон хаһыс бу хаһааҥҥыттан учуутал буолбуккунуй, учуутал идэтигэр уһуйуллубуккунуй уонна Учителя дии? Учителя уонна литературата. Вот 2003 сыллаахха Саха государственная педагогическая академия диэҥҥэ киирбитим. Ону бүтэрэн бараммын Орто Халымаҕа нуучча тылын учууталынан үлэлээбитим 11 сыл буолла. Гимназияҕа. Гимназияҕа. Дьэ гимназия олоҕун-дьаһаҕын туһунан кэпсээрэ билин төһө элбэх үөрэнээччилээҕий? Ото Орто Халыма гимназиятыттан үлэлээбитэ 15 сыл буолар. Бу сыл саҕатыгар эмиэ кыра юбилейбытын бэлиэтээтибит. Онно гимназия буоллаҕынан дьиҥ туох диэн буолар дириҥ үөрэтээһин диэн буолар уонна эбии үөрэхтээһиннээх кружоктардаах уонна уратыта диэн бэйэтэ интернаттаах нэһилиэктэн кэлэн үөрэнэр оҕолордоох. Онтон бу идэ туһунан кэпсэтэ олоробут. Бүгүн эн кыра эрдэххинэ туох идэлээх киһи буолуоххун баарар дигини? Оттон кыыс оҕо курдук учуутал буолуохпун баҕарар этим. Оттон иһин улаатан бараммын дьиҥ учуутал эрэ буолбакка тылы кытта сибээстээх үлэҕэ үлэлиэхпин баҕарар этим. Наһаа элбэҕи ааҕар этим. Билигин холобур тылы кытта ситимнээх идэлэр олус элбэхтэр дии. Холобура ити аныгы блогердар да бааллар, хаһыакка суруйуу да баар. Олус туһалаах бу тылы имитии, тылы билии диэн идэ олус Онон оттон биир дойдулааххыт Николай Спиридонович бу Бандеров туһунан ахтыы кинигэ тахсыбыта эбит. Бу туһунан баһаалыста кэпсээр. Өссө биир улахан сыалбыт-сорукпут Бүлүүгэ Ульяна Алексеевна Винокурова, социальнай наука доктора, Якутянин года диэн буолбут. Уонна Светлана Алексеевна Третьякова, Владимир Гаврильевич Торговкин кинигэтэ тахсыбыта Николай Спиридонович Бандеров диэн Орто Халыма киэн туттар киһитэ буолар. Кини өр сылларга Бүлүү куоракка олорон үөрэҕирии үөрэхтээһиҥҥэ улахан өҥө оҥорбут киһи буолар. Бу манна буоллаҕынан бу кинигэни сүрэхтээһиҥҥэ көрсүһүүлэр оҥо тэрийдибит. Онно олох аймахтарын кытта алтыстыбыт. Педколледж студеннарын кытта көрүстүбүт, бииргэ үлэлээбит дьону кытта кэпсэттибит. Сөп. Истиҥ иһирэх маннык көрсүүлэр буолан аастылар диэн. Уонна бэйэн үлэҕэр бу үөрэҕирии сайдыытын өттүгэр өссө туох үлэлэри билигин былаанныы сылдьаҕытый гимназиялар им буолан? Ото үөрэхтээһин диэн бу 2020 сыл Орто Халыма улууһугар үөрэхтээһин сыла диэн биллэриллибитэ. Тоҕо диэтэххинэн улахан юбилейнай тэрээһиннэр буолуохтара. 190 сыланнараа өттүгэр Орто Халымаҕа саҥа оскуола тэриллибитэ уонна сүүс сыл буолла районный отдел народного образования диэн тэриллибитэ. Ол уонна тэрээһиннэр буолуохтара бу сыл устата. Валентина бу да кэлэн ыалдьыттаабыкар махтал эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэри билигин отон биэрибит түмүктэнэр. Биһиги биэрибит кэнниттэн республика сүрүн сонуннарын көрөрүн аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.